Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ ruă ruê kơ tơlơi rŭng kơ tơpul Yuan. Ră anai hiư̆m pă wa ñu, hiư̆m tơjăn mơ̆ wa ñu? Hiam mơ̆ wa ñu. Ôkê, bơni lu. Yua anŭn mơnit anai, hrơi anai ta kiăng ƀuh pơdah ƀiă kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai ñu nao pơtơnai tơña kơ bruă ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Kơ anăp anai tui ta ƀuh lĕ ñu lĕ hơdră kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu lĕ anai ñu lĕ. Ană čar kơmar ta lĕ hŏk mơak pơmă yơh hơdip hăng ta. Hlơi nao pơdah anŭn tui ta ƀuh hlâo dih anŭn ñu yap 2022, 2023 anŭn. Nai Y Thông kơ Phú Yên. Nao ruă ruê brơi anih lŏn čar tơpơngư. Yua kơ hrơi tơm brơi tơm dih ta ih ƀuh dah ih lăng thông tin ih thâo yua hiư̆m pă lĕ Yuan anai arăng brơi kơdŭn hĭ ñu ƀơ̆k hai kơ bruă ñu iâu luật buôn bán người anŭn lĕ. Tui ih ƀuh hiư̆m pă lĕ. Dŏ anŭn, snei mă ñu, dŏ buôn bán người anai lĕ, jing ih hlâo dih arăng hmâo bằng chứng lah. Kơ tơlơi sinh sống. Snăn jih jang arăng ƀuah mkra kơ ñu, ăl kơ ñu, đến nỗi ngân hàng thế giới arăng kŭp mơ̆ brơi ñu lŏ čang. Anŭn či nâng hŏng Liên minh châu Âu arăng chấm dứt mơ̆n. Lĕ đủ các mặt hàng khác ñu hạn chế. Tui xâm nhập qua Mỹ. Msĕ si lu ai ñu thiệt hại. Snăn arăng čang kơ ñu lĕ, jing lĕ hợp tác hŏng dŏ chính phủ Hoa Kỳ, lĕ anŭn dŏ những kẻ cầm đầu lợi dụng dŏ buôn người anŭn. Čang. Snăn arăng giảm lĕ mơ̆, ñu giảm một phần nào lĕ mơ̆. Dŏ theo dõi dŏ buôn người anŭn. Snăn jih jang lĕ anŭn arăng čang ñu hợp tác, mă jih đơ phung nhúng tay, dŏ kẻ buôn người anŭn. Snăn čang. Snăn dŏ arăng srăng xóa yơh, dŏ ñu pia theo dõi, dŏ quan tâm đặc biệt về vụ buôn người tại Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn tơdah ñu mâo hợp tác, tơdah ñu ngă, jing arăng ăt lŏ dơ̆ng msĕ snăn. Ƀiădah ră anai arăng giảm bớt phần nào lĕ. Snăn wa ñu klei čih mơ̆n. Anŭn hă, ôkê. Bơni ih lu lah, bơni abih bang met wa ih hmư̆ laih, tui wa ih Thanh kơ tơlơi yơh lĕ. Ruă ruê pơdah brơi ta thâo abih bang bruă arăng ka ƀu chấm dứt ôh jing. Arăng kiăng mă tay sai tơ ñu ƀing tơpul dŏ anih lŏn čar Việt Nam ƀing tơpul djă bruă. Sem lăng dơ̆ng. Anŭn yơh mrô dua dơ̆ng, kơ tơlơi ană ƀôn sang ta ră anai lĕ dŏ đing pơmă yơh kơ bruă Yuan anai lĕ, ñu lĕ kiăng dŏ hơdip hăng ta. Tui ñu nao lăm ngày 27, ngày 25 tháng 6 vừa qua. Ñu nao tơña kơ bruă mơ̆ng đại sứ Canada hăng Anh, tơña kơ bruă lĕ ƀing mơnuih người thượng bản địa lĕ, lĕ ñu yap, ƀu yap ôh ta mơnuih người dân bản địa. Laih dơ̆ng yua hơget lĕ ñu huĭ pơmă ta mơnuih người pô phŭn pô lŏn. Laih dơ̆ng ñu huĭ pơmă yơh tơlơi pơhiăp kơ ta pô anai yua tui ñu tuh prăk brơi ta tui duah tui sem tui tơña wa ñu tui ih ƀuh lĕ hiư̆m pă lĕ. Ih pơblang pơ ană ƀôn sang ta thâo lĕ. Dŏ anŭn snei wa ñu, ñu huĭ kơ ta lĕ, dŏ mơnuih dân bản địa anai lĕ, ñu lĕ ƀu hmâo ôh anai. Laih anŭn lĕ jing, ñu čang dập tắt jih drơi. Ih ñu čang lĕ, jing Việt Nam lĕ, mơnuih bản địa ƀu hmâo ôh, či hmâo thuộc địa đôč. Mơnuih thuộc địa anai lĕ, kơ ka wăt ñu, hmâo ta wăt drơi. Jing dŏ tơ anŭn dŏ mbĭt, ƀu hmâo mơnuih bản địa ôh. Yua ñu ngă ñu laĭ msĕ snăn tơdah jing ñu công nhận drơi jing mơnuih bản địa, snăn Đảng Cộng sản, arăng srăng giải thể Đảng Cộng sản anai jing. Jing lăm drơi, arăng mâo brơi ñu pô. Ñu bản địa lĕ ñu ti Hà Nội ñu. Phung hĕ krong lĕ, Trà Vinh, Sóc Trăng, tỉnh ở phía Nam ñu. Drơi lĕ Trung Phần Cao Nguyên, lĕ anŭn ñu wăt Čăm Pa mbĭt anŭn. Čăm Pa Ninh Thuận, Bình Thuận lĕ kơ dih lăm kơ, mơ̆ ñu drơi mơ̆n. Tơ yă si dih mơ̆n, Cam Ranh dih mơ̆n, ih ƀuh yơh. Snăn ñu huĭ snăk ưn yơh, ñu công nhận drơi mơnuih bản địa. Tơdah ñu công nhận arăng giải thể Đảng Cộng sản ñu, ñu mlŏ hmâo lăm ôh jing. Ñu wĭt Hà Nội. Anŭn yơh, ñu mdăp nanao yơh, ñu laĭ ƀu hmâo mơnuih bản địa, ƀu hmâo mơnuih bản địa. Ƀiădah, ih lăng tơdah laĭ ƀu hmâo ôh, hlơi blŭ, hlơi laĭ, hlơi mkŏ mjing ƀuôn Ama Thuột, ih ƀuh yơh. Hlơi pia, hlơi ƀing anŭn čư̆ ti, čư̆ ju, mơ̆ng ta anai lăm ră dê, ia prong, ih ƀuh yơh. Ih đei drơi, ƀuh yơh, nơ̆ng sui laih, ih ƀuh thŭn kơ lăk kơ pluôn dê laih, ih ƀuh yơh. Snăn, anŭn jih jang tơlơi anŭn ñu hŏng tơlơi blŭ luar. Ƀiădah hŏng tơlơi blŭ luar lĕ, ñu čang dập tắt hĭ drơi, ñu čang brơi mơjưh mơdai tơlơi blŭ, đăm brơi arăng hmư̆, đăm brơi arăng thâo. Ƀiădah ƀă mơ̆n jưh lĕ tăng jai hrơi anai. Mă jang čăk brơi blŭ nao hăng tơlơi Mi, blŭ nao hăng tơlơi Yuan. Ih ƀuh yơh, lu pô čăk thâo jing hrơi anai. Yơh lĕ. Yua ngă tơ ñu snăn arăng čang kơ Yuăn klin ñu săng mơ̆n, lĕ cộng đồng quốc tế thâo mơ̆n, arăng čang brơi ñu tŭn đuaĭ mơ̆ng ala tăp ngư čang arăng čang mơsĕ snăn wa ñu. Yua lŏn drơi čar drơi mơsĕ snăn tui si kâo thâo. Ok. Tơlơi anai ta ƀuh abih bang bruă ayŏng adơi plơi pla, kơ tơlơi anai lĕ tui ta ƀuh hơdră thâo klă mơ̆n. Ñu huĭ pơmă tui ih lĕ tơdah ñu tŭ ư tăm bĭt ană ƀôn sang ta lĕ jing yap người dân bản địa jing arăng giải thể jing đảng cộng sản anai jing ê. Nŏk đảng cộng sản ñu nŏk lăn ñu, drơi lăn drơi tŭ čô tơdơi, ñu huĭ sat. Kiăo tui ta ƀuh klă lĕ anai hơdră Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc wơ̆t mơnuih čar Prăng arăng hmâo trĕč laih kơ tơlơi guai. Ră anai tui ih ƀuh lĕ tui mơ̆ng phương hướng thế giới anai ta ƀuh rối loạn pơmă yơh. Campuchia, ñu yua Khmer Krom, kiăng mă kơ lŏn ñu Sài Gòn ƀơi Cà Mau, anai yơh. Yơh lĕ. Pơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ anŭn ta pơrŭng kiăng mă lŏn ala ta, pơ hơdră anai hiư̆m pă arăng giải quyết kơdih lĕ ƀơi ôn hòa hăng tơlơi boh tuh mă, ƀôdah hăng tơlơi ôn hòa, tui ih ƀuh wa ñu. Jih jang tơlơi nao ta lĕ, arăng srăng nao hăng tơlơi ôn hòa mơ̆n. Tui si brơi thâo kâo tŭ hưn anai, yua ngă jing arăng hưn kơ kâo mơsĕ snăn. Srăng treh kơnung lăn Đêga, čar Đêga, lĕ kơnung lăn Yuăn Việt Nam. Ñu mơ̆ng tê, kơnung ñu lăn drơi. Lĕ anŭn arăng srăng brơi hla kơ djuai ania Đêga, jing hla kơ kŏ man. Dê hla kơ hăng Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing tal dua, tal klâo, arăng brơi djuai ania. Djuai ania Yuăn anai, Yuăn Việt Nam anai, Yuăn klin anai, pŭ kơ djuai ania Đêga. Snăn, dŏ tơlơi kơmpŭ anai si ngă, thâo ih dŏ hăng ñu, ih lĕ thuộc hăng ñu, ih pŭ ñu thâo snăn wĕ. Ƀôdah ih pŭ kơ ñu, ih kơdŭn đuaĭ mơ̆ng ala tăp ngư čar anai, lăn ñu čar ñu thâo snăn wĕ, dŏ anŭn, anai kơ ƀă. Ok. Kơnung lăn čar Đêga, lĕ anŭn kơnung lăn Yuăn Việt Nam ñu mdê, arăng laĭ. Kơ anŭn anai ñu srăng hrĕ. Lĕ anŭn hla kơ Đêga, hla kơ kŏ man, hla kơ Yuăn jing tŭ. Snăn dŏ anŭn ñu mdê, snăn tơpŭ rơhan anŭn. Ñu mâo lŏn tĕč anŭn. Kơ anŭn anai ñu srăng mâo. Mơsĕ snăn yơh arăng laĭ lĕ. Snăn anai kơ tơlơi laĭ anai, arăng mkra anai, arăng brơi anai, jing hăng tơlơi ñu biă ôn hòa, mơ̆ng kơ anai yơh, ñu srăng. Anŭn trŭn yơh ti anŭn čang brơi. Lĕ arăng brơi ti anŭn čang brơi. Lĕ anŭn ñu dah thâo lĕ, ñu mâo mâo thâo dŏ sat nŏk ôh, dah brơi hla kơ ñu biă kơ Êđê. Ñu nao djai Êđê tăm gơ̆. Brơi hla kơ Jrai ñu nao, krư̆ Jrai tăm gơ̆. Brơi kơ Mnông ñu nao, tlưh Mnông tăm gơ̆. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng thâo dŏ blang snăk hă. Arăng mâo thâo. Arăng mâo thâo. Snăn yơh arăng srăng trŭn djăp ling djăp khăn arăng nao gang jing. Tơdah ñu mâo gưt ôh arăng srăng blah yơh jing. Drơi kơ ăt lĕ kơ tơlơi blah kơ tui. Tơdah ñu mâo gưt. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh anŭn kâo tŭ blah jing mơ̆ng kơ Yuăn klin jing lĕ wa. Jing lĕ. Yua ngă drơi thâo. Arăng ba brư̆ brư̆ lĕ arăng laĭ brư̆ brư̆. Jing arăng mâo čang kơ tơlơi blah ôh jing. Ƀiădah ƀing ñu čang. Arăng srăng brơi jing. Sĕ snăn. Arăng srăng ba ñu tui spot thâo săng. Bơni ih lu lah bơni abih bang ayŏng adơi ih hmư̆ laih, kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun. Anŭn yơh hră anai lĕ tơlơi mơthưr anai dŏ kâo ka ƀu thâo klă ôh kơ tơlơi kơdrĕč, kơ tơlơi Prăng hmâo kĕč lĕ ñu yua kơdrĕč guai, ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng đưm dih wa ñu ơi. Tui ră anai tơ kơ ƀuh anai ñu hmâo hră mơ̆ng rơngiao mơdah dih. Hră anai ih hmâo mơ̆n ai ñu. Hră anŭn, ủy quyền dân tộc Tây Nguyên bản địa anai lĕ ñu akŏ ñu yua phong trào Đêga đòi độc lập nhằm khôi phục nhà nước Đêga để được công nhận. Ñu yua anŭn mơ̆ng ngày 27 tháng 5 năm 1946. 46. 46. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ ană mơnuih ƀôn sang ta lĕ anŭn tui ta ƀuh arăng dŏ rơkâo anai dŏ vĩ tuyến 17. Yơh lĕ. Vĩ tuyến 17 tức là dŏ Quảng Trị dih. Quảng Trị dih. Anai ñu tơdah arăng brơi tơlơi dưi kơdrĕč ta dŏ anŭn vĩ tuyến 17 anai ñu lŏn čơgŏng anŭn lŏn ta yơh dah. Kăn lĕ mơ̆ jing, anŭn jing phung Khmer Krom. Khmer Krom, ơ? Lŏn Khmer Krom, lŏn phung Kur mơ̆n. Yua lŏn Yuan. Ñu mâo lŏn ñu. Tơl Hà Nội dih ñu, mâo lŏn ñu. Pô arăng laĭ Yunan ñu. Pô ñu iâu người Kinh, Đông Bắc Kinh dih ñu. Nam Kinh, Bắc Kinh dih ñu. Yua tơl ñu mâo lŏn. Pô ñu ƀing djai dih ñu, tơl yua dih ñu. Anŭn yơh, bơni ih lu kơ tơlơi anai, yua ană ƀôn sang ta anai lu tăm ih ñu dŏ đing, Yuan pia đang dŏ thắc mắc. Dŏ đing kơ bruă ñu yua tơlơi chiến lược về kơ ñu yua lŏn čar. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tơpul mơnuih, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi sem gru. Anŭn hmâo ñu tơña kâo anai. Ñu laĭ ih dŏ ih thâo mĕt ñu ih thâo mơi anai wăl rŭng yơh, wơ̆t pơ Mi kar kaĭ mơ̆n. Anai ñu laĭ tơpul ih Duen hlơi ñu. Tơpul ih Mŭt hlơi ñu, laih tơpul Ama Čăm hlơi ñu, tơpul Nai Rong hlơi ñu, laih tơpul Ană Čư̆ hlơi ñu, ñu tơña kơ anŭn. Anŭn kâo kiăng đa kâo ƀuh kâo pơblang kơ lĕ tơ ñu lĕ kâo lĕ anai. Kơnơ̆ng dua tơpul đôč ih ƀuh. Viêm Mật Hôm ñu pha rian tăm ñu ƀu hmâo liên quan kơ sem gru kơ rơman yơh. Sa. Sem gru ñu lĕ sem gru kơ pơkăl lĕ sem gru kơ sang jơnum. Rĭm čar arăng brơi ngă hmâo anŭn sem luč. Đảng Cộng sản anŭn sĕ mơ̆n, Đảng Cộng sản ih ƀuh sem gru ñu hmâo tlâo pŏk sem gru. Sem gru ñu Mŭt, Nik. Ča blang, anŭn. Laih dơ̆ng sem gru ling kơhan, sem gru, ñu yap anŭn, blang kơƀang pơtŭ yơh. Pơ sem gru sang hră, hội trường sang hră đôč lĕ sem gru ñu hmâo Mik đôč ñu. Anŭn ñu lĕ ih lĕ lăng klă hla gru ƀai biă mă quốc tế ñu ƀơ̆ng. Anŭn kâo tơña ih anŭn tui ih ƀuh ră anai, tui kâo ƀuh lĕ thâo ră anai lĕ ơi Mơtut. Hăng ih Duen. Laih dơ̆ng ih Mŭt. Laih lu tơpul pơkŏn anŭn kâo ƀuh sa pŏk sem gru đôč, sa kŏ rơman đôč kâo ƀuh. Yua hiư̆m pă lĕ ayŏng ană ƀôn sang plơi pla tơ ñu tơ đing kơ lĕ anai wa ñu, ih pơblang brơi ană ƀôn sang ta kơ ñu rŭng kơ sem gru anai. Tui kâo ƀuh snei wa ñu. Jing tơlơi kơ hla sem gru anai lĕ, jing ƀu djơ̆ čŏng čeh mrâo anai ôh. Yua ngă Prăng tuôm jao lĕ. Kơ ană Đêga čư̆ čhiăng drơi gưl anŭn. Lĕ. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn dŏ tơlơi bi blah ngă prŏng tơ Việt Nam. Snăn ý nghĩa ñu brơi dŏ sem gru kơ ih mă lĕ tui kâo thâo hŏ. Jing ñu msĕ si ñu hình dung, ñu mô tả ană Đêga čư̆ čhiăng drơi, tơdah drơi hmâo chính phủ, tơdah drơi hmâo kơna lăk lĕ, hmâo pô dưi hŏng drơi ôh. Jing drơi jhŏng lĕ ană kơtang msĕ si êman anŭn. Sức mạnh của sự Đêga. Êman kơ ñu nao. Dlê kơmrơ̆ng kơ yom tâo rai jih tơm anŭn ñu nao. Jing bi mô dŏ tơlơi hơ̆, tơlơi jhŏng, tơlơi kơtang Đêga, tơlơi jing Jrai mơ̆ng hă. Msĕ si êman. Lĕ anŭn kơ anai Prăng ƀu wĭt, Prăng djă pioh mơtam yơh. Snăn yơh, diñu lŏ nao 2001, 2004 jing diñu lŏ mơ̆ng hă kơ mkăn. Lŏ mơ̆ng hă kơ mkăn ñu lŏ mơ̆ng sĭt arăng lač dŏ hmei hmâo mdê hŏng ih hmâo. Lĕ ih lăng ih ƀăng mdê hŏng ih hmâo păn gŏ hmâo ñu. Diñu wĭt yơh ñu mơ̆ thâo yơh lĕ. Snăn yơh, diñu wĭt anŭn diñu lŏ hriăm, ñu lŏ bi mĭn, ñu lŏ lač snei. Ih mă sa boh ih teh phiơr, ih brơi ñu tui, ih lăng ih teh treng, ñu mơ̆ thâo tui. Ih lăng ih teh treng, ăt ih teh treng mơ̆ čang thâo tui. Ih lăng ih teh phiơr, ăt ih teh phiơr mơ̆ thâo tui. Anŭn jih jang bruă ngă djai hơai, snăn arăng lač hla kơ anai dŏ tăm yua. Ih nao yơh. Snăn diñu lŏ wĭt mă hla kơ jing anŭn tui anai arăng thâo. Tui si kâo thâo. Snăn yơh ñu lŏ wĭt yua lă anŭn. Jih leh ñu mơ̆ng, jih leh ñu sĕ arăng ngă, dŏ pô anŭn, arăng prăk anŭn. Jih leh mơ̆ng yơh jing. Arăng ƀơ̆ng jih leh jing, arăng jơ̆k jih leh prăk. Anŭn lŏ nao rơi anai jing. Dŏ anai ră leh, snăn diñu lŏ yua jih jang. Ih ƀuh yơh. Snăn tơlơi anŭn. Anŭn jih jang tơlơi anŭn ăt diñu lač anŭn. Hla kơ anai, yơh, amâo dah mơ̆ yơh, tơ Prăng ñu mơ̆ leh. Leh anŭn Prăng ñu leh, Mi srăng tŭ ñu tuôn. Leh anŭn tơdah leh drơi mơ̆ lŏn čar. Hlơi, hla kơ čang lŏ bi mlih, lŏ drơi bi ƀĭn lŏ. Leh jih jang kơ sa an rơmit kŭp kŏ, lŏ bi mlih hla kơ kăn, tơdah čang bi mlih leh mơ̆. Tơdah bi čang, anai yơh pơ̆ng yua anŭn, snăn diñu lač, yua leh drơi mơ̆ ih ƀuh yơh. Ƀing tơdah drơi nao anŭn kâo hla kơ kâo, ih hla kơ ih, kâo djai jăn kâo, ih djai jăn ih, drơi ƀuh leh hla kơ ai kơ, luč leh. Djai leh, djai leh, lŏ mơ̆ pô yua ih, ih ƀuh yơh. Snăn anŭn diñu lač ăt dŏ anai, hla kơ kŏ man jing. Arăng ƀuh, arăng thâo, arăng yua jing. Sĕ snăn tui si kâo thâo anai, snăn. Bơni ih lu, yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi ră anai lĕ tơlơi sem gru ta ƀuh hmâo ƀiă mơnuih ôh dŏ đing, dŏ tơña. Leh dơ̆ng ta hă anai tơdah ta ƀu thâo pơblang brơi kơ ană ƀôn sang ta lĕ anŭn, ñu yua chia rẽ tơčet đoàn kết tơsŏng ĕh. Yuan lĕ yua anŭn ta ră anŭn tui dŏ ĕp. Ta kiăng pơdah brơi kơ ană tring met wa yơh tơ plơi pla. Hmâo mơ̆ ñu tơña mơ̆ng hla pŏk, tlâo lăm sa pŏk hla gru anŭn ñu tơña anai. Ñu lĕ ih thâo mơ̆, tơdah ih lĕ hla gru, ƀôn sang Đêga ta thâo, ơi yă met wa ta djai mơ̆ng đưm tơ laih. Yua hơget arăng tơm hmâo mriah kŏ mơtah. Tơlơi anai brơi ih pơblang lĕ wa ñu. Ñu hmâo hrah, hmâo kŏ, hmâo mơtah anŭn, hmâo đỏ, màu xanh, màu trắng, màu đỏ, màu xanh anŭn tlâo kơdrĕč anŭn hiư̆m pă lĕ. Ñu hình dung snei wa ñu, tui si kâo thâo hă. Ñu pia màu xanh đỏ, màu xanh đậm đậm anŭn lĕ dŏ, sĕ si da trời anŭn lah, sĕ dŏ dih anŭn, ñu màu anŭn lah. Anŭn jing ñu pia, ñu tượng trưng cho glai kơmrơ̆ng lŏn ia Đêga anŭn. Bi dŏ kŏ anŭn lĕ jing tơlơi ngiê. Bi dŏ hrah anŭn lĕ jing drơi dŏ mŏk. Djŏp djuai ania drơi jing anŭn ñu pia hla čăm gru. Drơi Đêga drơi ñu pia. Ñu pia. Tơsnăng. Tah lĕ jing lŏn čar drơi. Yơh lĕ. Ñu sui, tah. Kŏ lĕ jing lĕ tơlơi ngiê. Dŏ hrah anŭn lĕ jing hrah. Hrah ană ƀôn sang yang ƀôn. Ƀuh ñu lĕ, dŏ tơlơi mơmuñ ƀu djơ̆. Ơi đe miêt kâo tŭ hrah. Khua tŭ hrah, čăk klang kơ lŏn čar. Hrah lĕ hrah. Yơh, yơh. Snăn mơ̆n. Ok. Tui si kâo thâo. Ok. Yua anŭn anai ta ƀuh ră anai sa tơlơi yôm phăn, tăm đung brơi ayŏng adơi tăm anai, ră ruai brơi kơ Yuan, lĕ brơi ană ƀôn sang ta thâo krăn, kơ ta pô jing hmâo phŭn anai. Arăng tŭ ư brơi kơ ta mă mơ̆ng lơ 27, blan 5 thŭn 1946 laih. Lŏn čar ta pô mơ̆n hmâo. Anŭn hă anai arăng yap ta, ta jing ñu yâo phục hồi glaĭ. Kơ lŏn čar mơ̆ng thŭn anai yơh, brơi rơngai, tui mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tui ta ƀuh Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ, hmâo 47 quốc gia. Brơi kơ ană čar kơmar Đêga ta lĕ yua Yuan ñu mơdĕč mơai tăm ñu lĕ ta kiăng dŏ hăng ñu. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Hrơi, arăng ka ƀu lĕ pơkơta ôh, mơ̆ng anai pơ anăp ñu yua hội đồng anŭn lĕ arăng kiăng bật đèn xanh brơi người Tây Nguyên trong phần. Kơ tơlơi ur. Mơdah hăng tơlơi đăp năng. Ƀu hmâo yua kơt ôh. Tui anŭn yua wa ñu tui kâo ƀuh, ñu ră ruai tui anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta kơsem lăng yơh. Hơdră anai. Anai ñu tơlơi ur anai gah kring ih anai ñu mơhur ha dong mơ̆n hă. Anăp anai hă. Tơdah arăng brơi. Gah Dak Lak ih. Kâo pơmĭn snei wa ñu. Tơdah kâo laĭ hmâo, thâo ñu hmâo mơ̆ wĕ. Kâo laĭ hmâo mơ̆, thâo ñu hmâo wĕ. Snăn gơ̆. Snăn pơmĭn hmâo anŭn brơi kơ hmâo yơh. Yơh, yơh. Tơdah laĭ ur, kâo pơmĭn ƀuh đơ ai tiê kâo hrơi anai. Ñu chắc chắn hmâo yơh. Tơdah yơh, anai mơ̆ ƀuh thâo mơ̆. Yuan tŭ juă dih lah, Yuan ngă dih lah, kơ mơi wa, bơ wĕ, bơ wĕ, yua mơi sĕ wa anai sĕ mă. Yuan tŭ sang Thái Lan, mơ̆ lah nah mă, mơ̆ lah wa. Yơh, Yuan anai. Ñu ngă ñu dih, tŭ juă dih, tŭ juă dih ñu. Yơh, ñu ƀu mă kơ pham pan, kơ ƀơ̆ng kơ rŏng kơ tai lĕ, nah wĕ. Ñu đa yơh. Ñu mă dŏ. Tơlơi dih mă yơh, ñu tơlơi dih mă. Ñu ngă ñu dih yơh. Sĕ snăn. Yua anŭn ih kâo blŭ, diñu čang hmư̆ snăn. Snăn gơ̆, tơdah ñu pia anŭn ai lĕ lŏ dŏ sơ̆ ƀơ̆, ñu lŏ ngao yơh dua, ñu lŏ ngao. Snăn. Jing jih lăng tơ̆, ñu mă lŏ ƀañ. Yơh lah. Snăn. Sĕ drơi blŭ mơ̆ gơ̆, ih kâo ƀă, drơi lŏ ƀañ. Yơh, yơh. Drơi ôh lĕ găp drơi lŏ mă lĕ kuñ drơi. Čăk ƀañ lĕ, čăk ƀañ. Mă čăk ƀañ lui ta čăk ƀañ lĕ tĭp nao. Yơh, yơh. Yơh lĕ, drơi dŏ ai drơi lŏ lui drơi. Ñu mdai lĕ, lŏ mă ñu, ñu lĕ snăn. Mơ̆ng čăk ƀañ mă. Yơh, yơh. Yơh, yơh, dŏ lăn dŏ snăn mơ̆n gơ̆. Lĕ kơ čih lui tĭp nao, yơh lĕ, kơ čih lĕ, čih lăn lĕ, čăk ƀañ. Yơh lĕ. Yơh lĕ. Gơ̆ lĕ, snăn mơ̆n. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla. Mơ̆ng thŭn blan anai, anăp anai, brơi ană ƀôn sang tŭ tŭ čang rơmang. Tui wa ih Thanh, tơlơi yit lĕ ih ƀuh laih. Mơ̆ng anai pơ anăp ƀing ih krăp tơgơ̆n, lăng kơ tơlơi ñu arăng trŭn, ñu yap phương án B. Anŭn yơh wa ñu ĕ, anăp anai dơ̆ng, mơi tơlơi truh phương án B dơ̆ng Yuan anai abih lan ñu laih. Anŭn Jrai New Free kiăng mơjưh tơlơi yit lĕ, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi ih sem lăng tui ayŏng adơi kơ mơi yit lĕ. Anŭn bơni ih wa ñu hŏ. Hmâo mông tơlơi yit lĕ dơ̆ng. Ok, ơi adai bơni ih, bye. Bye, laĭ čăk lu, kơ ƀing ih.